Tua lawm tsis muaj ib zaug li, tua ib hnub tag ob kis. Tag kis no ces sawv ntxov ntxov los ci noog na. Sawv ntxov los ci noog ces peb yuav noj tshais ntxov ntxov ces peb yuav mus laij ua si, laij tua nas. Tua nas ces nrhiav tsis khoom los noj tshais lawm ces sawv daws noj tshais ntxov ntxov ces cia li pais tua nas ces tseem kuaj tias los noj su xwb na. Tua nas tas ces tua noog thiab. Nyiag tsov tom. Tuaj laij hav zoov no mas kuj yog khwv kawg thiab na. Tsis khwv tiag ces yeej tsis laib thiab na. Tab sis mas twb yog txhawm rau qhov tias, tuaj twb yog txhawm rau qhov tias yuav xav mus laij ua si ntag thiaj li tuaj ces tuaj yuav tsum tau rau siab thiab yuav tsum tau nquag thiab na. Yog tuaj pw xwb ces tsis tas tuaj li. Ib pliag nej nrog peb mus tua noog na, ib pliag noog coob na. Muaj ob tsob txiv nyob nrad mas noog coob kawg kiag. Ib pliag ces yuav mus zov ob tsob txiv nrad ces yuav mus tua noog. Tua nas tas ces mus tua noog na, tua nas tas ces mus tua noog. Ces tav su thiab ntawd ces noj su tas ces peb mam mus tsev. Noj su tag tab sis hnub qaij nroos. Ob hnub no ces hnub luv luv li na, caij ntuj noj no ces hnub luv heev. Ci ob peb tug noog ntawm no thiab tug plas tau laub qhov no na. Ces nag hmo peb tua ces tuaj txog ces tsaus ntuj lawm ces peb tua tsis laib noog. Kuj tsis tau tsaus ntuj thiab tab sis mas yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj ces peb tua tsis laib noog ces tua lawm ib tug yij thiab ob peb tug nyuam noog no ces nag hmo muab tus yij ua hmo ces hmo no ces ob yawg ho mus txhom ib co qav. Ob yawg mus txhom ib co qav ces hluas ho sawv los muab hau no na. Ib pliag nej sawv daws nrog peb noj na. Qav no mas qab kawg nkaus. Ncej puab qav no mas mus nkaus, cas maiv nyuam qhuav ntug ntug ib xwb. Ncej puab mas loj kawg kiag.